Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku endang baka ke ngelama tu aku datai tetap merindang kita becherita ke kita. Nyadi tu nyau laun aku datai ngambi ke bisi dinga kita ka ninduk kediri legi. Ukai ga nadai cherita bukai ke dinga pia tang ka kita sigi rindu ke iya ke dek kenatai ke aku. Nyadi nya kebuah aku ngenatai ke tu nyau laun ngambi ke bisi kena merindang lemai maya ke ka tinduk pia ku aku. Nyadi peninga pulai kitai ngagai cherita ke deka de tusi aku ngagai kita sekali tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke empat. Uhh baru empat hari meh cherita tu. Nyadi tusun ke tiga cherita tu leka ka aku naka. Sida kasau benung ngulit ke menyadi iya nama Sebila. Kenu ko nyadi Sebila tu nitih utai ke ditusi bala sida mulok mati dibunuh munsuh iya ke pindah ngagai menua sida mulok ba rumah sida mulok iya ke udah dalah ke munsuh suba. Pia deh ko cherita ke ditusi sida ngagai kasau laban kasau kena enggau maya nya deh. Nyadi. Kasau tu. Amat meh nya ku iya, enda ga patut bala sida muluk nya bula. Nyadi pia mega iya enda ga patut ngumbai bala sida Azam nya bula laban mayuh ga sida enggau sida tuai rumah jumput bisi enggau. Iya pan lama udah pindah begulai enggau sida tuai rumah jumput dia. Enda patut ga orang nya bangat jai enggau menyadi aku ka munuh iya. Pia deh ko. Nyadi amat munsuh meh munuh nya. Pia deh ko runding. Tudah kasau. Nyadi utai nya endang sigi semampai pansut ba pala iya sebedau tinduk. Bisi meh nya ngumbai nya bula kada ne sida muluk sida sida jumput sida azam ga pia ga ku runding iya. Tang sekali meh meda pemanah orang nya ngintu menyadi iya enda patut ga nya pia ko iya. Nyadi taja pan iya nyebut nya enda patut ba mulut, ba ati, iya endang sigi semampai nangi kediri belama. Nyadi berengkah ari maya nya kenu ku cherita, kasau tu nyu baka ke nyunyi kediri, sunyi deh sunyi enda entu ragak, kati ku ka ragak enda, iya baru udah tusah. Nyu enda entu ka ngerandau sida serumah dia. Lebih agi ba tuai rumah jumput. Nyadi ngelama tu kemerah amat iya. Iya begulai enggau bala sida ke bujang-bujang dia deh, bala sida empera kenu ko sida mandau, sida baran, sida umpang nyuak nya endang sigi bakih iya amat nya bakih seduai menyadi iya nya suba kenu ko. Tang meh sekali tu iya tak nadai mindah ari bilik diri empu. Mindah mandi tauka ngiga utai kelauk utai kedempa. Nya nya minah kasau tu. Nyu nangi kediri takut ke enggai ke dibunuh orang baka menyadi iya nya. Pia deh ko. Nyadi datai ba maya ke ngetas ulit endang baka ke ngelama tu sida ke dia nyau besaup kenu ku cherita. Manah amat ga orang dia enggau iya. Nyadi merindang iya meh enda entu ngasuh iya bangat kelalu tusah ati. Utai ke udah awak ke udah. Nyadi kitai ke idup ka neruska pengidup lalu nyaga diri, nyaga pengerai ngaika enti ati kelalu tusah ngujung kitai tau sakit nyau tau ngemai nyawa kitai. Pia ku sida ngajar kasau. Nyadi kasau au meh ba mulut au tang ati iya din enda nemu meh kitai laban menyadi iya nya. Iya enda ngumbai nya. Nyengala amat amat bunuh munsuh laban enda patut pia deka runding iya. Dia suba ga endang sigi temawai sida muluk. Kati ku munsuh tau pindah kia. Nya bisi utai nya ba pikir iya. Nyadi siti utai ke ba pikir iya enti bala muluk nya jai enggau iya enda patut ga. Tuai rumah jumput, tuai rumah ansam jai enggau menyadi aku. Pia ga utai ke tusah amat iya berunding ke nya. Kenu ku cherita ari nya tadi. Iya nadai madah ke orang udah ulit kertas iya lalu bejalai sebelah kampung kediri aja. Nyadi nyumpit nadai nemu sida serumah sida jumput serumah nadai nemu iya ke bejalai sebelah kampung. Nyumpit iya kenu ku cherita nya nyumpit sebelah kampung kediri aja. Nyadi iya tu ke nyumpit sebelah kampung ukai tak semalam dua. Kenu ko cherita. Nyau bisi meniga empat malam iya ke udah nurun tadi. Iya ke bejalai sebelah kampung nadai enda mulai kediri. Nyadi baka ni enda runding nemu nyeka terus sebelah kampung iya tu nemu nya sigi endur iya merindang ati diri dulu laban diau derumah pan nadai meh menyadi ku agi. Nadai mura endur aku pangai semua, endur aku betanya enggau aku berandau. Pia deka reti iya. Enti sida kami serumah nya tak jai enggau aku. Enti nya amat sida iya munuh menyadi aku. Entu sida iya enggai meda aku, aku peka dibunuh mila. Pia deka runding kasau nya. Ari nya tadi iya nyu baka ke nyu nyumpit ba kampung enda mulai kediri. Nyo kenu ko cherita nyo bisi menuju hari meh. Kasau tu udah bejalai, sida serumah nya meda pintu kasau tak ditambit belama ari luar tanchang. Dia sida lalu bejalai ngagai bilik kasau. Datai sida dia peda pintu udah tanchang rapit ari luar tu. Apu. Kini ke kasau tu. Tak berapa hari tu udah meda pintu tu tanchang beketu. Iga ke kasau tu bejalai enda madah ringat kasau tu pia deka sida iya. Kini enda bejalai tu. Nyadi kenu ko cherita sida ke serumah dia nyau bela betanya kini ke kasau tu. Berani amat meh kasau tu tak bejalai kediri. Udah ga nemu ba rumah temawai alah sida muluk suba udah bisi munsuh dia. Iya tu berani bejalai kediri. Pia deh ko sida iya. Nyadi nama mutai ke ba pikir runding kasau tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya enda nemu chara ka ngiga sida iya. Ka sida ngiga ngagai rumah munsuh kin ngagai temawai sida muluk udah enda berani laban udah nemu munsuh bisi din. Nya pun debai muluk nyerang ngayau kin sida enda tentu ka kenu ko. Kati ku ka takut meh laban meda sida muluk tu udah meda kusai ke munsuh maya ke ngalah sida suba nya dini tan deh sapa ka aruh iya orang ai nyadi leka kitai sida tu begiga ke kasau enda temu kini ke tunga. Diatu kitai nyu ngenang kasau ke sebelah kampung ke nyumpit kediri aja nya kena iya merindang ati iya menya laban ke enda nyamai pulai ke rumah menyadi nyu udah nadai. Kenu ko cherita nyau ke lama iya ke nyumpit sebelah kampung nyau bisi menuju hari ngelapan hari iya ke nyumpit tadi mayuh meh jelu bukai ke ulih iya. Sekali tu iya meda enturun. Besai besai enturun nya. Kenu ko cherita. Enturun nya tadi baka ke nemu. Iya mia ka nyumpit enturun nya ngelalai ke tubuh diri. Enturun nya besai eh. Tang maya iya ka nyumpit enturun nya nemu ngelinung tubuh diri enggau enggau dedan kayu sebelah nya. Nyadi sumpit tu ukai baka senapang. Enti bisi. Dan kayu endur merabat ngai kena datai ba utai ke ka disumpit kitai nyadi ngai nyadi endur nyumpit semadi nampang amat amat baru deh ulih ngesuh ke sumpit deh. Baka nya ko orang ngena sumpit enti senapang nyamai enti sama daun kayu ulih samal ke deh laban nya bumbus magang deh. Nyadi sumpit tu belaja tu ngai nyadi kenu ko nyau lama kelama iya ke bepusin ba. Pun kayu nya beratika enturun jelu enturun temu iya enturun nya besai enturun nya kenu ko ka disumpit iya tang jelu nya bangat nemu amat iya. Nyadi nyau ke puas puas iya ke bepusin ka nyumpit enturun nya. Enturun nya bangat pandai ngelalai kediri. Iya meh hari nyu lemai kenu ku cherita. Enda rari hari nya. Enturun nya enda rari. Kasau enda rari ngalih kiya ngalih kiba ngalih kanan ka nyumpit nya. Tang enturun bangat tak enda ulih sumpit. Nyu lama kelama kenu ku cherita. Dia meh enturun nya tadi tak nurun ke baruh agi baruh dan nya. Nyadi maya nya kasau tu tadi. Baru ka. Nuat ke sumpit lebuh iya ke engka bisi ilap kini kasau nya enda meda nya nurun kia. Dia men turun nya tadi kenu ko cherita tak nikau kasau nya enggau utai nya tikau enggau utai kasau nya. Nama gaga enturun tu tak nundi kasau tang laban kasau ke lanchar. Kasau perlu malik. Angka iya enda ingat ke enturun nya tadi tauka bereti ke utai bukai meda enturun ke belalai datah din. Ka nganti enturun ke bisi nginsit kini te iya nyuna tepeda ke nya. Nyadi tetikau enturun nya enggau utai laban kasau ke lancat aru tangkap kasau kenu ko cherita utai ke tikau ke enturun tadi. Nyadi tangkap kasau peda iya tak batu. Batu nya manah endar. Batu nya ke kena enturun nya nikau iya bisi mesai lengan anak mit kenu ko batu nya tangkap kasau. Nyadi batu nya batu kuai tekerebak kasau ke nya abu nemu ngelaban enturun tu pia ko kasau. Peda iya batu manah amat ga batu sayau ga bisi ati sayau meda batu nya. Batu kuai perenjing deh. Sekali meh meda batu nya mit semit mit semit batu nya nyu mesai tunjuk. Batu nya kenu ku cherita empu. Nama meh utai tu. Pia deh ko kasau tadi. Nyadi kenu ko cherita iya lalu megai batu dibun ne manah. Malik iya ngagai enturun ke tadi. Enturun nadai peda. Nya. Bendar ndai nganti enturun nya tadi ka nyumpit nya. Tang mudah enturun nya nikau enggau batu. Enturun nadai peda iya. Kini kena enturun nya. Nyadi kenu ko cherita udah nya iya nemu enturun nya antu enturun nya. Nyau nadai da peda iya. Iya deh ko. Ari nya tadi ukai enturun sengapa meh nya. Kasau lalu berunding utai ke ditikau ke enturun nya ngagai iya. Laban nya peda batu. Mula iya meda nangkap nya besai udah nya nya besai tunjuk. Dia meh kasau lalu nyebik ke ujung sirat iya mimit. Chebik iya ujung sirat nya kenu ko lalu tali iya meh manah digaga iya baka Enda iya nemu nya ke bisi guna enggau nadai tang meh nya lalu ditangkin iya ba punggung iya. Kenu ko cherita batu nya tadi. Utai ke ditikau enturun ngagai iya. Nyadi maya nya iya pan nadai empai bisi runding ka mulai kediri ngagai rumah sida iya laban agi tusah ati ulit menyadi baru udah ketas teh. Agi tusah ati iya. Nyadi diatu kasau nya udah bisi nyu semak 10 malam udah diau di kampung dia. Nyadi pengudah iya ke meda enturun nya tadi kenu ko cherita iya ke tinduk ba endur nya endang baka ngelama tu meh sebedau tinduk iya sigi bidup ke api. Iya empai entu jenak enda tinduk lemai nya agi baru ka ngelelap ke mata nya baru iya mimpi betemu enggau apai tuai orang bejako enggau iya. Nyadi kenu ko apai tuai orang nya bejako enggau kasau. Kasau nyadi pulai deh udah tu kasau. Utai ke diberi aku ke dek nya, nya kebal dek nya kasau. Nyadi pengering tulang dek enda ibuh ditambah ke agi dek pengering dek udah chukup meh nya. Tang dek empai bisi kebal. Nyadi batu nya tangkin dek ke kebal dek. Tang taja pia dek anang irau laban pengering dek empu nya udah chukup. Kena dek bebalas ke mati pemati menyadi dek sebila nya. Nyadi menyadi dek sebila nya amat mati nya dibunuh munsuh. Ba temawai alah sida muluk suba. Pia deh ko apai tuai orang nya tadi bejaku enggau iya. Nyadi apai tuai orang nya tadi malik nyadi mensia baka kitai tu maya ke betemu enggau kasau dalam mimpi. Nyadi ingat pulai deh anang bebitau sebelah kampung tu aja. Enti deh berunding baka nya dek enda tebalas ke mati menyadi dek. Nyadi pama dek udah ngena batu nya tangkin dek ba punggung dek. Kasau. Nadai utai ulih munuh dek deh. Dek ka baka kami, ka dek depangka orang tutuk enggau alu nama ka depalo orang. Enda meh dek pedih. Labuh dek makin labuh makin gemuk ge dek makin palo orang makin tegal ge deh. Pia deh ko. Apai tuai orang nya bejako enggau kasau tadi. Nyadi udah nya apai tuai nya nadai da peda iya, iya pa lalu dani. Nya apu pia deh ko kasau. Nasib amat meh enturun nya enda ulih sumpit aku. Anti tak dikena sumpit aku kada mih iya nya meri aku pengaruh. Neh nasib amat. Berasai enti aku tak nerumbu ngapa nyumpit tak kena iya. Mati iya aku enda bulih pengaruh tu. Pia deh ku ati kasau. Nyadi ati kasau pan berasai senang. Iya nadai nyangka-nyangka sebarang ngagai sida tuai rumah jumput, tuai rumah ensam enggau bala sida muluk agi laban mimpi udah nyata orang ke munuh menyadi iya endang sigi munsuh ke pindah ngagai rumah temawai alah sida muluk suba. Pia deka ari nya tadi iya nyudah nemu tumu pagi siti laban jelu ke ulih nyumpit ngelama tu endang sigi udah bisi iya perlu mulai kediri. Kenu ko cherita. Nyadi pagi nya tumu kasau nya pulai ngemai utai ke udah ulih iya. Kenu ko jelu mayuh ulih iya. Nyadi nama deh datai iya derumah iya pan bisi dipeda tampak-tampak agi mua. Apo kasau. Pia deh ko orang ke derumah meda iya. Amat lama deh bejalai kasau kini ke tunga deh ngelama tu te nadai temu. Tak mindah enda padah pia deh ko sida ke dia. Eh nyumpit. Nyu enda nyamai diau da rumah sekumang menyadi ku nya udah nadai. Nyu nyamai agi ke diau da kampung nya ari nya aku tadi nyumpit nyamai agi din nyu enda mulai kediri. Nyup ngemuaska ati diri. Udah puas ati nya baru pulai. Pia deka kasau nyaut sida iya. Apu kasau berani amat deh. Anang bangat bekenya kasau. Dek ukai enda nemu ba temawai sida muluk suba temawai alah sida iya udah duan munsuh nya dia. Enti tak betemu enggau munsuh maya dek kediri aja ba kampung nadai nemu kami enda nemu penusah ke nyadi ba dek. Tak mati dibunuh ru bekenya aja enda pechuma kitai enda tebalas kediri. Pia deko sida iya badu deh ke bekenya dudi hari pegila lusa kasau. Pia deko sida serumah dia madah kasau. Eh nya meh bai ati nyu kalu tusah nadai ngira utai ke bekenya. Nyu kalu sinu aku ngenang menyadi aku ke dibunuh munsuh. Pia deko kasau. Nyu nadai runding agi. Kira aku mati pun nadai mengachau laban iya ke udah nadai. Pia deka kasau. Nyadi dia anu ati senang pulai ga. Pama maya ati ke tusah nyuka nurun baru ga. Pia deh ko kasau bejako enggau sida dia. Anang kasau. Pia deh ko sida ke bukai anang bangat baka nya. Tat ke meh besabar. Ukai kitai aja ke udah mati laban munsuh. Dek meda bala sida muluk bapa mayuh nya sida serumah mati suba laban munsuh. Tang nya meh baik besabar kitai ga nadai penemu kena malas iya. Tang ngendiau kediri aja enti kitai bisi runding bisi akal ngasai kediri ulih ngelaban sida lapa deh laban meh tang kitai ga ngasai kediri empu beketo. Ti kitai ngelaban nyau nambahka penusah kitai nyamai agi ka diau beketo pia deh ko sida dia ngajar kasau. Kenu ko cherita nyadi pia mega bala sida muluk pan ngajar iya bekenya bala sida ansam ngajar bekenya. Nyadi kenu ko cherita mulut muluk tu endang sigi pura-pura ke ngajar iya bekenya. Ati muluk tu endang sigi amat ka bebalas kin tang kati ko enggau enda ulih. Nyadi iya ke nganti saut orang bukai nya ke ka besaup. Nya te giga iya. Mulut iya ke ngajar kasau nya anang kai mayuh macham anang kin pia deh ko. Tang enti kasau ngemai iya aja enggai meh semadi rumah jumput rumah ansam ka magang-magang begulai enggau bala sida serumah dia. Nya baru iya ka ti kasau aja ngemai kadai ka deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya kasau tu tadi. Nyau udah temu orang runding iya. Laban taja pia ngajar sida jumput dia, ngajar sida kasau enda ngasuh mayuh macham-macham tang iya kasek-kasek. Iya ke ngajar nya. Nyadi jaku ajar nya tebalit deh tunsang nya. Kebendar iya ka iya kin tang mati iya agi takut. Kenu ku cherita. Nyadi. Nyau ka nemu-nemu orang juluk ati muluk tu endang ngemai kin tang kati ku enggau orang ke ba rumah nya pen enggai. Nyadi muluk tu ka orang ke ba rumah nya nadai siko ke nyaut ka. Nyadi kenu ku cherita kasau ka nemu-nemu ati muluk. Nyadi diatu kasau lalu bisi bejalai ngagai muluk kia. Laban iya udah nemu ukai ukai sida muluk tu munuh menyadi su udah temu udah padah ke orang. Iya lalu bejalai kira bejalai enda madah ke orang nya ngagai muluk. Datai ba muluk iya nanya ke runding muluk. Aya pia deka kasau. Nyadi aku meda baka ke ulih bacha ati ti. Nang baka ke endang sigi bisi nal ati deka bebalas ke utai ke udah nyadi ba kita suba ne pia iya. Pia deh ko kasau ngepun ke jako iya. Uhh igat. Baka ke nemu enda ti. Baka ke nemu macha ati aku. Pia deh ko Mulok. Enda ulih igat. Enti agi iya kami serumah tu aja engka enda ulih. Tang enti rumah kita nya ka. Rumah ansam ka. Enti kitai begulai engka ga aku bisi ati kiya. Tang enti iya kami serumah tu aja awak ke menya kapa enda ukai nasib kitai bebalas menya nasib tanah buah temuda ke perimba kitai ka nempu orang menya. Sida iya ga berani sida iya ga ulih ngalah ke nya sida iya ngempu nya pia deka muluk enda aya. Enti deka tak enda ibuh ngemai orang tua aja aya ka deh. Eii igat pia deh ko muluk tak nganjung paung empa jani mentua tu debai dek. Enda baka mulut kitai ke bejako tak tua aja debai dek pia. Aku iya kami serumah tu enggau pa aku tu enda udah ngasai. Enda nya kami tu lari magang. Pama munsuh nya iga. Pia deh ko. Muluk bejako enggau kasau. Kenu ko cherita. Nai lapa ne. Nya meh utai ke laban aya utai ke pama. Enti utai ke enda pama nama utai ke laban ne. Nyadi kitai ngemai orang bukai nyuka nusah orang bukai legi tesal orang enti kitai ngemai orang. Nyadi tua sama bela udah bisi penusah laban munsuh nya. Nyadi aku ngemai tua aja anang madah ga orang bukai pia deka kasau eh enda ku igat. Enda aku bai deh baka nya. Meh kami serumah suba udah rari laban munsuh nya. Ukai ngemayuh tu kami suba iya empai mati laban munsuh nya mayuh. Enda betan anang ke tu kami serumah peda nadai mayuh. Nyadi tu ka tua aja debai deh enda nundi diri nya igat. Anang igat nyamai agi tu tetinduk ditu. Nganti maya ke chukup endo mati-mati aja. Iya mati laban munsuh. Nadai entu tuju ke tua pia deka muluk. Enti tak mayuh kitai nyerang kin angka bayak agi pia deka. Nyadi baru nyebut te kenyah igat tak nyamai agi tak bejalai ke pengawa kitai tiap hari baka ngelama tu. Nyamai ga udah datai ditu tak nadai kala dikachau munsuh. Pia deka muluk. Nyadi kenu ku cherita muluk nya enggai enggai debai kasau nya. Kira takut meh nya enti seduai aja. Nyadi kasau tu enggai nusah orang bukai nya ka ngemai seduai aja. Taja pen kasau tu ukai ka ngalah ke rumah. Nyadi ba runding kasau ka mupuk sida iya ipa maya ke pansut kediri. Baka nya ko amat meh udah tebalas pemati menyadi iya suba. Pia deh kenu ko. Runding kasau. Nyadi meda muluk nya enggai kenu ko cherita. Kasau tu nadai mayuh jaku ka. Tang ati kasau endang sigi amat ka bebalas gin. Amat munyi ku iya enda ulih serang rumah nya tang meh pupuk siku dua. Pama udah bulih siku taban, bulih siku taban. Nya ka baik pulai deh. Baka nya ko runding. Kasau tu tadi. Nyadi meda muluk enggai iya mulai empu ngagai bilik iya empu kenu ko mulai empu ngagai rumah iya empu rumah jumput deh. Nyadi kasau tu ba rumah jumput dia. Iya tadi bejalai ngagai muluk kin ba muluk agi tuai rumah dia. Nya nama deh pulai mia tadi kenu ko iya lalu majak berunding enti muluk nya enggai enggau. Enda ibuh ngemai orang. Kediri aku aja nyadi mekin. Pia deka runding. Kasau nya tadi laban iya nya udah bisi utai dikembuan. Nadai utai dikenangi ka agi. Kenu ko. Nyo nama deh kasau endang baka ke iya ke suba. Kira meh chukup maya iya nurun bisi utai dibai dia meh iya nurun baru. Kenu ko. Tang sekali tu maya iya ke nurun meda sida serumah nya. Bala tuai rumah dia meda sida jumput. Apo igat kasau kini deh nama nyumpit baru baka suba pia deh ko sida dia. Au ka nyumpit baru meh tu. Rindu enda ga sebelah kampung merindang ati ninga nyawa munyi burung, munyi jelu pia ko lebih agi ninga munyi empeliau tak beuk-uk. Tang nyenangka ati, ulih enda kena merindang ati tusah. Pia deh ko kasau suba ukai nya bisi belagu bisi lagu radio baka diatu nadai beliau burung nya meh kena merindang ati kenu ko. Enti deh nemu pantun besanggai uhh pantun besanggai dek empu ulih ke dek merindang ati pia deh. Nyadi kenu ko cherita kasau lalu nurun kediri aja. Nyadi tuai rumah te ka nagang-nagang iya tang nya iya madah empu ka merindang ati. Laban kebuah tuai rumah tu nagang iya, tuai rumah jumput nemu tuai rumah ba endur rumah sida mulok suba temawai alah sida mulok udah bisi munsuh dia. Nyadi anang nguji-nguji bejalai kediri lebih agi kampung kin. Takut ke bala munsuh nya bela begiga nyumpit kampung kiak legi nyu betemu dia segi nadai orang ngalau deh. uhh Nya utai ke deh kerunding ka tuai rumah jumput tu. Tang meh kasau enda ulih tagang iya ke ka nyumpit tadi. Kenu ko cherita nurun meh iya. Nyadi taja pen baka nya tuai rumah jumput mesan bejimat igat. Dek kena lah tagang ka bejalai kediri nyadi anang entu ke papa meda utai dinga ke manah baru kitai nyingkang kaki takut ke bisi utai kena manah nyadi. Pia mega enti bisi burung kena manah tau nikal anang majak ke iya. Pia deh ko tuai rumah jumput mesan kasau ke bejalai tadi. Au aya manah meh nya kita ke bisi ngajar mesan ke baka nya. Pia deh ko. Kasau mupuk aku nyadi enda ibuh mayuh bulih menua tiga iko ila enti bisi bulih pulai ga aku pia ne nyadi tu kena merindang ati nyadi enti tak mujur angkat te enda lama ga aku tang enti enda mujur tak empai bulih empai chukup jelu ke deka ati empai ga aku pulai. Pia deh ko kasau nyadi kita anang irau ke pejalai aku sema aku bisi anti aku nyu bisi bebulan bejalai nyu bisi setarang tau menua tarang baru kita tau ngerapuh aku angka aku mati laban munsuh. Tang anti iya agi ke sebulan agi ke setarang enda ibuh kita kiruh ne enda mati agi bejalai sebelah kampung pama agi setarang agi sigi pejalai aku nyumpit. Pia deh ko Kasau bejaku enggau tuai rumah tadi. Kenu ku cherita, nyadi iya lalu meleka nurun ari nya. Nyadi maya iya ke nurun endang baka ke iya ke nurun dulu suba nya nurun nyumpit. Tang suba iya orang enda meda. Sekali tu tuai rumah jumput meda. Nya nemesan baru tuai rumah jumput ngasuh iya bejimat. Au aya pia ku iya. Anang mega irau. Rumah ku aja peda kita ditu. Pia ku. Nya aja utai pesan iya. Nyadi kasau nurun. Jam kitai nurun. Peninga au cherita kasau ba tusun keempat leka ka aku ditu. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru uhh enti aku bisi hari pegila pegila kitai ninga iya. Ngambi ka cherita tu tau bejarit dinga kitai. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang tauka Panggau Pengingat Channel laban nya. Channel aku kedua nya au minta kita subscribe ke au ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu nyadi kena ku ngujung jaku aku aku meri selamat gerai selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.